الذي منحني فرصة لأن نتحدث حول ما يتضمنه كتاب الإضاءات. وكما بدأنا وقد بدأنا مرتين، والآن هو اللقاء الثالث. طيب، بعد الحمد لله وحمده والاستعانة به والاستغفار له والاستعاذة به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أقول بعض الآيات في الحث على التقوى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. طيب، نواصل درسنا، فهذا هو اللقاء الثالث. هذا اللقاء الثالث يتضمن أهم مجالات إعداد معلم اللغة وتدريبه مهنيا، يعني من حيث المهن، من حيث الوظيفة ومن حيث العمل الرسمي في التدريس. فهذه يعني المجالات تتضمن 4 أشياء، وشيئا من أيضا يعني أضاف الكاتب بشيء من خطوات تدريب المعلم. طيب، الشريحة الثانية، تفضل. نعم، هذا خلاص معروف. الشريحة التي بعدها، نعم، لازلنا في النقطة الأولى، وهي إعداد المعلم وتدريبه. فهذا سننهي، يعني توجد هناك مجالات 4 وزيادة أخرى، يعني خطوات، وإن شاء الله نكتفي بهذا. وفي الأسبوع الآتي في اللقاء القادم سندخل إلى قضية المعلم والمتخصص والمعلم الناجح، وإن يتسنى لك الأمر الوقت كذلك سنصل إلى إدارة الصف. طيب، تفضل الشريحة الأخرى. طيب، هذا عادة نحن عندما كنا بتدريس أو كنا بأي شيء آخر نذكر ماذا تم من لقاء الماضي. اللقاء الماضي قلنا كذا ملخصا، فعرفنا أن هناك أساليب الارتقاء بالمعلم. هذه ماذا؟ هذه المعلومة تعتبر معلومات السابقة، ولقد حصلنا عليها سابقا. والآن وهي هذه الأساليب كما عرفنا: التأهيل بداية، ثم نرتقي إلى التدريب، وبعد التدريب نرتقي إلى التطوير. وعرفنا النتيجة بعد مرور أو بعد تجاوز هذه المراحل. ماذا تكون النتيجة؟ النتيجة المدرس أو المعلم يعني يشعر بثقة بنفسه وقدراته التعليمية بعد المرور إلى هذه المراحل. وطبعا منا ممكن لا نزال في مرحلة تأهيل
وبعضنا ممكن يعني لا زلنا في مرحلة التدريب، وبعضنا كذلك وصل إلى بداية التطوير بداية، والتطور يعني له مساحة طويلة جدا. بعد تطور دائما بعد ذلك إلى القمة، وبعد القمة بعد وصول القمة ماذا؟ ستنزل واحد، سينزل واحد إلى بعده، لا يمكن أن يصل إلى قمة ثم يصل كذلك، يوجد الحد للقمة. طيب الشريحة التي بعدها. طيب هذا هو أهم مجالات إعداد معلم اللغة العربية طبعا وتدريبهم مهنيا. نعم مهنيا. فالمؤلف يأتي بهذا يعني بشرح أكثر يعني وضوحا من المراحل التي أخذناها سابقا. طيب تفضل الشريحة التي بعدها. طيب هذه هي الأشياء التي سندرسها في هذا اللقاء الثالث، مع أنه ممكن نحن خلص أخذنا الإعداد اللغوي، الإعداد العلمي، والإعداد التربوي، والتدريب الذاتي، من ثم خطوات تدريب المعلم. طيب هذه الأشياء هذا الرسم ضعها في أذهاننا، ضعها في أذهاننا، وأعمل يعني ماذا الضوء، السعة الضوئية، يعني يجعل سكين سكين، أعمل سكين في الرأس أن هناك مجالات مهمة جدا في إعداد المعلم وتدريبهم في مجال ماذا؟ المهني، في المجال المهني كوظيفة يعني كوظيفة. طيب والآن الإعداد اللغوي، فماذا قال المؤلف؟ طيب المؤلف قبل أن يترقى إلى يعني الحديث عن العدد اللغوي جاء في مقدمة قبل هذه الأشياء، يعني يحتل إعداد المعلم وتدريبه مكانة هامة وخاصة. طيب إذا يحتل، ما معنى يحتل؟ يعني يقع أو يتمركز أو يسيطر مكانة هامة وخاصة. نعم تفضل. ولا سيما هذه نعم، ولا سيما معلمي اللغة العربية لغير الناطقين بها، لأن كثيرا منهم غير متخصصين بعلم اللغة التطبيقي. طيب السؤال هنا يعني كثير منهم يعني معلمي اللغة العربية لغير الناطقين بها غير متخصصين بعلم اللغة التطبيقي. فالسؤال هنا يكون في ما هو علم اللغة التطبيقي؟ طيب سنقرأ أولا إلى الحد بعد ذلك سنعود إلى العرض، لأن هناك بيان في علم التطبيقي، لكن سنواصل القراءة أولا. وغير مدربين، غير مدربين في هذا الميدان. نعم إذن كما قلنا سابقا، يأتي مثلا مدرس عربي ولم يكن عنده علم تطبيقي، لم يكن له طريقة في تدريس الناطقين بغير العربية، ثم يأتي إلى دولة أجنبية ويأتي يدرس، سوف يشعر بصعوبة يعني طريقة إيصال المعلومات إلى يعني المتحدثين بغير العربية. فلا بد أن يعرف أولا هذا المدرس طريقة تدريس هؤلاء، ليست مباشرة كذا يكون
ويأتي بإثره هكذا. لكن هذا ممكن، لكن يصعب في أول وهلة، يصعب في أول وهلة. وهذا حدث لي خاصة عندما قبلت في معهد العلوم وفي المستوى الأول، والمدرس يعني من السودان في ذلك الوقت. لأن في طبعا السودان عندما يتكلم في شيء من السرعة، في شيء من السرعة، وممكن لهجة يعني أجنبية، يعني لهجة غريبة، فلا نستطيع أن نفهم جيدا. لكن مع الصبر يعني أسبوع ثاني خلاص. لكن هذا ممكن. لكن قد يكون طالب في أول وهلة في البداية خلاص لا يريد تعلم اللغة العربية لأنها صعبة. لا خطأ، هذا خطأ. طيب بعدين نواصل. وتأتي مسألة إعداد المعلم وتدريبه من أهمية المعلم نفسه، يعني من أهمية المعلم نفسه ودوره في العملية التعليمية. يعني يعني المعلم لابد أن يهتم بنفسه، وما هو دوره في العملية التعليمية قبل أن يدخل في عملية تدريس. طيب، حيث تشير الدراسات التربوية إلى أن دور المعلم بشكل عام يمثل 60% من التأثير في تكوين الطالب. طيب افهم كلمة تكوين طالب. ما معنى تكوين طالب؟ كون، يكون، تكوين. من يعرف كون؟ ألف، يؤلف، تأليف، كأننا نؤلف كتابا. هذا الطالب لم يعرف شيئا ونريد أن نجعله يعني طالبا متميزا. كيف ذلك؟ كيف نجعل طالب متميزا؟ بحاجة. وهنا المعلم يأتي أن دور المعلم كم يعطي 60% من التأثير. لكن بأي شرط؟ لابد أن يعني يكون هذا المعلم له خبرة في التعليم، له تجربة في الكلام، وله ساعات يعني مقتنعة أو كثيرة في تعليم يعني الناطقين بغير العربية. إذن لكل واحد منكم له تأثير. كم تأثيره؟ 60%. 60%. وطبعا 60% هذه ليس كل مدرس، ليس كل طالب، ليس كل معلم وليس كل مدرس يستطيع أن يؤثر في تكوين طالب إلى هذه النسبة، يعني 60%. ليس كلنا يعني يستطيع. ممكن واحد منا يستطيع 50% تأثير. طيب، وممكن ليس له تأثير تماما، يعني لا يؤثر خلاص. الطالب لا يتأثر بطريقة تعليم من المدرس. لماذا؟ لأن تعليمه أو تدريسه هكذا، يعني ما نسميه فوضى بدون نظام. بينما تشترك بقية العناصر الأخرى في العملية التربوية ب40% من التأثير. لأن هناك 40% يعني غير المعلم. طيب، ما هي الأشياء العناصر الأخرى؟ ما هي؟ من يعرف؟ العناصر الأخرى في العملية التربوية 40% من التأثير. طيب، من يفهمنا ما هي العناصر الأخرى غير المعلم في عملية تدريس، في عملية تدريبية؟ من يعرف؟ هنا يأتي السؤال. نعم. الطالب. طيب، من الطالب، هذا طالب. نعم. من أيضا؟ الحكومية الوطنية negara.
يعني نتحدث أولا في دائرة يعني مدرسة. مدرسة. نعم مدرسة فقط. نعم لا نتخيل يعني المستوى العام لا. طيب كما قلت طالب هذا من العناصر الأخرى. طيب لكن اجعله الطالب اجعله خارج يعني هذه العناصر، لأن المعلم له تأثير 60% في تكوين الطالب. هل هناك أشياء أخرى تستطيع أن تساعد على تكوين الطالب؟ أدوات التدريس. أدوات التدريس. نعم مثل ماذا أدوات التدريس؟ القراءة، الاستماع. أدوات التدريس لا، أدوات التدريس أدوات. ولا صورة. الصورة. صورة. نعم يدرس معه صورة. صورة يعني هناك مثلا قط يتحرك، قط يتحرك، ثم أنت قلت هذا القط يتحرك يجري، ثم يعني مثلا يجري بطيئا، ثم هناك مثال آخر يجري مسرعا، فخلاص يعني هذه تساعد. جميل. طيب صورة. طيب ماذا أيضا؟ نعم كل واحد منكم يبدي رأيه. فيديو. فيديو. نعم كتاب. أيوة فيديو. ماذا أيضا؟ مقرر. المقرر. صح له مقرر خاص. بدون المقرر سيمشي ماذا؟ يعني عشوائيا بدون النظام، فوضى، فوضى في التدريس. طيب ماذا أيضا؟ هناك شيء مهم جدا لم تذكر في العناصر. العناصر يعني الإعداد. الإعداد. نعم إعداد المعلم لدرسه. نعم ماذا أيضا؟ إذا بيئة. ذكرنا بيئة. كلها بيئة. نعم ماذا يعني تقصد بالبيئة؟ يعني بيئة اللغة العربية. نعم بيئة عربية. بيئة بحيث ماذا؟ يتحدث في هذه البيئة كل من الناس من العناصر من كذا الموجودون يتحدثون بالعربية. ما شاء الله. هل هذا يعني مثل هذه البيئة توجد عندكم؟ لما البيئة بحاجة إلى إيجادها، بحاجة إلى تكوينها. طيب ماذا؟ هناك شيء مهم لابد أن تتذكر. هل يكفي ما قلتم يعني أدوات الفيديو والبيئة؟ ماذا أيضا؟ أنا أعرف هناك شيء مهم. طريقة. طيب مدرس مع طريقته. نعم مع طرق تدريسه. نعم طيب جيد. ماذا أيضا؟ الوضع. الوضع آمن. طيب هذه أشياء نسميه لا تزال يعني هناك شيء مهم جدا بحيث يساعد هذا أكثر من يعني 30%. هنا 40%، لكن هناك نسبة كبيرة جدا في كذا. ماذا؟ تطبيق. التطبيق. نعم ماذا تطبيق؟ هذا التطبيق ماذا يسمى؟ من يعرف؟ فكروا معي. هناك شيء مهم جدا لابد أن يكون في العناصر الأخرى غير مدرس غير معلم. معلم خلاص يعني عنده تأثير 60%. من يعرف؟ النظام. وجود النظام الثابت والمدروس في هذه المدرسة. إذا لم يكن نظام، لم يكن هناك نظام، يعني سوف يمشي يعني هذه يعني تمشي عملية تدريس بعشوائية كذلك. لابد من وجود النظام الصارم
وجود النظام الصارم، الكتاب هذا الكتاب، وهناك محكمة، محكمة عقاب، محكمة لغوية لعقاب، توجد يعني يوجد نظام من قبل المدرسة يتضمن هذه الأشياء. فيحاول يعني بعد هذا إن شاء الله يا أساتذة، وعلى رأسهم يعني أستاذ عقوس، في تأسيس أو تكوين المحكمة اللغوية. وطبعا وظائف هذه المحكمة تقوم بإيجاد اللوائح، يعني الضوابط، الأنظمة والعقوبات. وطبعا هناك كذلك يعني وجود تعزيزات. ما معنى تعزيزات؟ يعني هدايا، مثل هدايا، جوائز. وإذا تحدث واحد يعني جميل جدا مثلا، ويكون في أيامه دائما يتحدث بالعربية هذا الطالب، فالملاحظ من المدرسين يلاحظون هذا الطالب ما شاء الله يحاول أن يتحدث دائما باللغة العربية في مدرستنا. إذن هذا ماذا يستحق أن يكون مثالا لبقية الطلاب. هذه يعني ماذا نسميه وظائف المحكمة اللغوية. سجل عندكم يا أستاذ إبراهيم، خاصة إيجاد المحكمة اللغوية، وإيجاد النظام الصارم المنضبط لا يتغير كل ساعة. هناك نظام يتغير كل ساعة، يتغير كل أسبوع، يتغير كل كذا. إذن ليس هناك ثابت. معناه ممكن نحن أن نأتي بدراسة مقارنة، نأتي بالمقارنة إلى بقية المدارس مثلا، كيف يكون منهج يعني أو برنامج اللغة العربية ينجح ويجري جيدا ويأتي بثماره. طيب، إذن يعني نسمي ماذا؟ وجود اهتمام المنظمة أو المدرسة بإيجاد النظام ماذا الصارم المنضبط في ناحية تطبيق اللغة العربية. نعم، وجود النظام، يعني هذا نسمي الجمعية. مثلا نقول دور المعلم 60%، وباقي 40%، يعني الوسائل اللغوية والوسائل كذا، وجود معمل، وجود كذا نظام، وجود يعني مثلا اللوحات، كثير من اللوحات توجد تعلق في المدارس في ناحية من نواحي المدرسة، وفي زاوية من زوايا المدرسة جواز المدرسة. طيب، وإن إعداد المعلم لابد أن يشتمل في حده الأدنى على عناصر أساسية، يعني يكون عدد لغوي، عدد علمي، عدد تربوي، وتدريب ذاتي، وخطوات تدريب المعلم. طيب، نرجع إلى الشاشة، إلى عرض يا الأستاذ إبراهيم. يذهب إلى العرض. نعم، بعد هذه الشريحة. طيب، أنا آتي هنا سؤال مهم. ما هو علم اللغة التطبيقي؟ طيب، طبعا نريد منكم أحدكم بالتبادل، يعني بالتبادل يقرأ نصف واحد ونصف الآخر أستاذة مثلا، وبعد ذلك نحاول أن نفهم علم اللغة التطبيقي. هذا اللغة التطبيقية يعني الناقصية. طيب، تفضل، من يبدأ؟ اذكر يا أستاذ إبراهيم، إذا كنت لا تريد أن تبدأ كيف أستاذ؟ نعم، سنبدأ هذا. نعم، اقرأ نصف أستاذ واحد. علم اللغة التطبيق. علم اللغة التطبيقي هو ذلك العلم الذي يدرس أو نعم،
يدرس أو يدرس سواء. يدرس أو يدرس أحسن. يدرس نعم. يدرس دور اللغة دور. يدرس دور اللغة دورة. في يدرس جميع دورة. يدرس دور اللغة في جميع مناحي الحياة: التعليم، الصحة، الإعلام، القضاء، السياحة، السياسة، إلى آخر مجالات الحياة المتعددة، وتأتي أهميته طيب إلى هنا أنت إلى متعددة. هنا. طيب إلى هنا اشرح لي. ماذا؟ إذا أنت تريد أن تشرح ممكن، لا، وإذا أنت تريد أن تترجم ما في مشكلة. نعم. ترجمة أحسن، ما في ترجمة فقط. والمدرسون والمدرسات الآخرون يفكرون كذلك، وبعدين ممكن يبدي أي واحد منكم يبدي الترجمة مثل هذا. تفضل. نعم لا تسقط، يلا ابدأ كما عرفت. علم اللغة التطبيقي، علم bahasa التطبيقي ماذا؟ Terapan atau terapan, praktek. praktek atau aplikatif. Ilmu bahasa terapan atau ilmu bahasa aplikatif. طيب تفضل. Ilmu yang masih seputar ilmu bahasa, yang mempelajari ilmu bahasa. دور. ما معنى دور؟ من يعرف؟ هذا دورك الآن، ما دورك في تعليم اللغة العربية، ما كذا ما كذا، هذا دور اسمه دور. من يعرف ما معنى دور؟ Tingkatan. لا، هذا ممكن معنى آخر، لكن هنا لا، ليس tingkatan، ليس طابق. نعم. ماذا؟ Urutan. Urutan. ليس urutan. من يعرف؟ Peran. الآن دورك بعد أن قرأ واحد وقد قرأ، أقول الآن دورك. Giliran, huna giliran, لكن huna daur peran. Giliran peran kamu sekarang. Peranan. Naqul daur peranan. نعم. خلاص هذا احفظ مع peranan. طيب. واصل يا Ustaz Ibrahim. Maksudnya, di sini huwa dzalika lagi, udah huwa dzalika lagi gimana Ustaz? لا هذا هو الكتاب. dzalikal ilm. هو ذلك العلم، يعني علم التطبيقي هو علم التطبيق. ذلك العلم يعني تكرار للتأكيد. وذلك الكتاب لا ريب فيه، ألف لام ميم، ذلك الكتاب، يعني ذلك العلم الذي يدرس دور اللغة في جميع. استمر. adalah ilmu yang mempelajari peran bahasa di dalam segala aspek kehidupan. Nah, di segala aspek kehidupan. Taib. Ta'lim, pengajaran. As-sihah, kesehatan. Al-i'lam, mana i'lam? I'lam, media. Wasail i'lam, yani media massa. Al-qadha, mahkamah. لا. Ketetapan. القضاء يعني في سائر من المحكمة. القضاء
Apa tuh mau? kejaksaan, pengadilan, al-qadha yani pengadilan. As-siyahah. Nah, Siyahah. Transportasi kah? la السياحة من يعرف؟ Apa? Tamasya itu loh apa sih? هناك سائحون يأتون من الأجانب Tur apa ويزورون sih? إندونيسيا يزورون As-siyahah. ويدورون ويتنقلون من بالي إلى آخر. ما معناه؟ من يعرف؟ Pariwisata. نعم pariwisata. السياحة pariwisata. طيب نحن الآن يعني أيضا بنزيد يعني الرصيد اللغوي عندنا زيادة المفردات يعني. نعم بعد السياحة أقول اسم واحد كذلك من؟ السياسة politik. نعم politik. إلى آخره. إلى آخر majalat al-hayat al-mutaaddidah. Sampai segala aspek lainnya dalam kehidupan yang bermacam-macam. طيب الآن أستاذة تقرأ وتترجم وتأتي إلى والتعامل. نعم تفضل. تفضل من يريد؟ mungkin takhtar Ustaz. أنتم من اختار؟ أنا لا أنظر الأسماء يعني فقط اللي ظهر عندي 3 فقط. الذي يظهر عندي أنت ثم الولدان إسلاميك كذا من ثم وارث الأستاذ وارث مفيد. تفضل يا أستاذ وارث. وتأتي أهميته من كون الناس يتعاملون مع بعضهم بتواصل اللغوي مع بعضهم ومع بعضهم بتواصل اللغوي بتواصل اللغوي ويأتي كثير من عدم الفهم أو مشكلات بين أو المشكلات بين البشر بسبب اللغة. نعم. استمر ست. نعم استمر حتى التعامل الأخير بعد ذلك ترجم. ومن هنا يدرس علم اللغة يدرس علم اللغة يدرس علم هنا فاعل. نعم. ومن هنا يدرس علم اللغة التطبيقي أي مجال تكون اللغة فيه هي أداة التفاهم والتواصل والتعامل. نعم. طيب أنت في أواخر الكلمة أواخر الكلمات. نعم. يدرس هذا يدرس علم. يدرس علم اللغة أي مجال. ومن هنا يدرس علم اللغة أي مجال. نعم. انتبه هناك فاعل ومفعول وكذا. نعم لا بأس يعني نتدرب على القراءة وعلى كذا. طيب تفضل يا أستاذ وارث ترجم من حيث بدأت وإلى انتهيت. وتأتي أهميته من كون الناس, maka datang dari pentingnya bahasa. Ilmu. Dari pentingnya ilmu. Ilmu ini ilmu bahasa terapan.
ilmu bahasa terapan min kaunin nasi yata'ammaluna ma'a ba'dihim, dari kaun mana kaun set bentuk dari من كون الناس fi يعني zihnin nas. لا وتأتي أهميته urgensi ilmu ini, ilmu Oh. bahasa terapan ini Oh. datang dari manusia, dari di mana atau dari di mana manusia itu. Kata, fadal. Datang pentingnya ilmu Ilmu terapan bahasa bahasa, terapan. Laisa terus. ilmu bahasa terapan dari kaunin nas yata'ammal, adanya manusia itu bermuamalah atau berinteraksi aksan. Satu dengan yang lainnya dengan wasilah dengan dengan perantara. Tawasul lughawi, yang berkomunikasi dengan bahasa. Berkomunikasi. Tawasul komunikasi bahasa. Berkomunikasi bahasa. Jadi datang pentingnya ilmu terapan, ilmu bahasa terapan ini. Ilmu bahasa terapan ini karena manusia berinteraksi sesama mereka dengan komunikasi bahasa. هكذا ترجمة يكون يعني مفهوم. يعني الترجمة سرها لا تكون كلمة يعني مثلا يعني ماذا نسميه حرفية لا، لكن المضمون المفهوم المضمون. طيب ويأتي dan sebagian besar datang dari ketidakfahaman atau dari masalah di antara manusia karena bahasa. هذا مفهوم. كثير من مثلا نحن عندما نذهب إلى أوروبا ونحن لا نستطيع أن نتحدث بالإنجليزية، ماذا سيقع؟ ستحدث مشكلة. نعم، لأنه لا يوجد تواصل. أنا أتحدث بالإندونيسية وهو يتحدث بالإنجليزية هكذا. نعم. طيب. ومن هنا dan dari sini kita ليس kita. ومن هنا يدرس علم اللغة. ilmu bahasa mempelajari atau dipelajari? Mempelajari atau mengandung atau mempelajari. Ilmu bahasa mempelajari, ilmu terapan bahasa mempelajari ayu majal, setiap bidang medan, apa saja, setiap bidang apa saja yang berada, yang mana bahasa itu berada di dalamnya. Ada di antaranya adalah alat untuk memahami dan berkomunikasi dan berinteraksi. طيب فهمني أكثر من هنا. ومن هنا يدرس علم اللغة التطبيقي أي مجال تكون اللغة فيه فيها تكون يعني اللغة فيه هي أداة التفاهم والتواصل والتعامل. طيب فهمني، أو أي واحد منكم يستطيع. يعني المقصود المفهوم من الناحية الترجمة من التواصل الإندونيسي. Jadi bentukan atau tarkib bahasa Arab ini seperti ini. Tapi kan bisa kita simpelkan kemudian difahami secara enak gitu dalam bahasa Indonesia. Nah, itu butuh bahasa Indonesia kita juga bagus gitu. Seperti itu. Nah. Baik, syukran li وارث الأستاذ وارث مفيد
طيب من يأتي أو واصل يا أستاذ حتى لا نسكت هنا. واصل. طيب. نعم. من؟ Farhana Siddiq. من؟ أستاذ صديق؟ Farhan. Ustaz Farhana Siddiq. فرحان. تفضل يا أستاذ فرحان. Naam. Naam, Ustaz. Fayahtamu bil lughati baina tabib wal mardo wa baina tabib wal mumarrid wa baina al qadi wal mutahammi والمتهم. wa baina wal muttaham wa baina al muhaqqiq wal muttaham wa baina al muallim wat talib wa baina al ab wa abnaihi ila akh. إلى آخره. يعني إلى آخره. طيب ترجم هنا. Nah, maka ini berkaitan dengan bahasa لا percakapan gitu ya. فيهتم علم اللغة التطبيقي باللغة بينها. تفضل. Nah, maka bahasa ini berkaitan لا يهتم dengan لا ليس berkaitan. يهتم memperhatikan atau perhatian. Nah. Maka ini bahasa yang diperhatikan gitu, Ustaz. Nah, fayahtamu man yahtam man yahtam ilmu at-tatbiqi. Oh, ilmu. Maka ilmu bahasa terapan itu memperhatikan bahasa yang dipakai antara hakala nafadhal. Laisa letterlock, laisa harfian. Nah, jadi bisa ditambah-tambahi. Maka ilmu bahasa terapan itu yang dipraktekkan antara memperhatikan memperhatikan ilmu antara memperhatikan bahasa yang digunakan. Nah, yang memperhatikan bahasa yang digunakan antara dokter dan pasien. Nah, dokter kemudian Nakul مثلا tabib wal marda orang-orang yang sakit. Lakin هذا ليس جيد. Nah. pasien. طيب جميل. طيب. وبين tabib wal mumarid dan antara dokter dan perawat. Nah. Dan antara hakim dan terdakwa. Yang terdakwa. Naam. Wa bainal muhaqqiq wal muttaham antara penyelidik dan terdakwa. Naam. Wa bainal muallim wat talib dan antara guru dan murid. Wa bainal ab wa abnaihi dan antara ayah dan anak-anaknya dan lain sebagainya. Nah, طيب أنت قلت وهذا dan هذا ليس دائما في اللغة الإندونيسية. Jadi misalnya bain tabib antara dokter dan pasien, antara dokter dan perawat, antara لا تقول dan هذا خطأ. Nah, في اللغة الإندونيسية. أما في اللغة العربية لابد من هذا الربط. نعم، هذا هو السر في الترجمة. إذن أيضا نحن نتعلم كذلك الترجمة في هذه الدورة. طيب شكرا يا أستاذ. وأين الأستاذة الآن؟ أستاذة فكل مجالات. نعم. تفضلي بالقراءة والترجمة. من يا أستاذ إبراهيم؟
لابد من المشاركة. نعم أستاذ، أنا أستاذ إن شاء الله بجرب. نعم، أنت من؟ خيراني. طيب تفضلي. نعم. تفضلي مشكورة. مم. فكل مجالات الحياة لا تستغني عن اللغة عن ومن اللغة، أقول عن اللغة. أيوة عن اللغة أستاذ. عن اللغة يعني أنت قلت عن اللغة، عن لا. اللغة قراءة هكذا. عن اللغة، ومن هنا تأتي أهمية هذا العلم الذي أهمية هذا العلم لا الذي لا لا، مضاف إليه. هذا العلم. يعني تأتي أهمية هذا العلم. نعم. أهمية هذا العلم الذي يدرس اللغة. لا يدرس اللغة. متعدي بحاجة إلى مفعول به. نعم، يدرس اللغة. يدرس اللغة ودورها. لماذا دورها؟ في يدرس اللغة ودورها. ودورها في عملية التفاهم. هم أو هما؟ هم. في عملية التفاهم أو التفاهم. تفاهما. الصحيح يا جماعة؟ ماذا؟ في عملية التفاهم. نعم. نعم، مضاف إليه. انتبه من مضاف إليه. طيب. في عملية التفاهم أو عدمه. نعم. وعملية التعاون. وعملية في يوجد في قبل ذلك. وعملية التعاون. وعملية التعاون أو تسلط. تسلط. أو تسلط. طيب ترجم إلى العربية، إلى الإنجليزية. pada tiap-tiap bidang kehidupan, la tastagni, yaitu tidak memerlukan. Fakullu majalat, laisa tiap-tiap. Oh aywa, fakulu tiap bidang. Yani asbaha semua. Oke, semua bidang. Majalatul hayat. Maka semua bidang kehidupan tidak memerlukan atau tidak membutuhkan sebuah tentang bahasa. هل صحيح؟ كيف يعني فكري هل tidak membutuhkan كيف؟ Tidak membutuhkan. كيف مجالات الحياة tidak membutuhkan bahasa؟ لا، هذا خطأ. ما معنى لا تستغني يعني ماذا معناه؟ ما معناه؟ أيوة. إذا معنى لا تستغني يعني ماذا؟ لا تستغني tidak لا تدري. طيب بعدين نسأل آخر. ما معنى لا تستغني عن؟ يا أساتذة، لا تستغني عن. Cukup. memerlukan. يعني memerlukan. لا تستغني عن معناه تتطلب، تحتاج. تحتاج. Tidak memerlukan. Semua bidang kehidupan. Tidak memerlukan. لا تستغني معناه كذا. معناه memerlukan bahasa. Jadi memerlukan gitu, Ustaz? Ya, jadi memerlukan di situ artinya. Oh, jadi la di sini? Ya, enggak ada artinya. Maksudnya la tastagni, merasa cukup
tidak pakai bahasa. Itu nggak mungkin kan? Heeh. Pakai bahasa. Oh gitu. Nah, Jadi masalah semua bidang. ana la astaghni Heeh. an Ustadz Ibrahim. Ana la astaghni an Ustadz Ibrahim. Mana ana ahtaju ilaihi. Ayolah. هذا معناه لا تستغني. Oh, oke. إذا قلنا Tidak فكل memerlukan. رجالة الحالة تستغني عن اللغة. Ayo. هذا Jadi- خطأ. نعم تفضل. Jadi semua bidang kehidupan itu memerlukan bahasa gitu ya, Ustaz. هذا هو الصحيح. طيب. Dan wamin huna ta'ti. Jadi di sini kita menemukan gitu atau mendatangkan. فكروا أولا. Wamin. Jadi kita di sini kita dapat menemukan bahwasanya pentingnya ilmu ini. Dari sini Ya, dari sini kita datanglah urgensi atau terjadilah atau datanglah urgensi. Nah, kalau urgensi. datang urgensi itu benar nggak bahasa Indonesia? Nah, itu harus diganti. Urgensi. Jelek banget. Urgensi. Dari sini Nah, core-nya. dari sini core-nya, pentingnya ilmu itu. pentingnya ilmu ini yang mana kita mempelajari bahasa dari peranannya gitu ya, Ustaz. Bahasa dan peranannya. Bahasa dan peranannya fi amaliyat tafahim Jadi fi ini amaliyat mempelajari bahasa dan perannya fi amaliyat. pada penerapan gitu, pada penerapan suatu pemahaman. La, laisa penerapan. Amaliyah laisa penerapan. Praktik. Laisa praktek. Mana Arif? Proses. Oh iya, proses. Dalam proses Suatu proses pemahaman. saling faham. Paling paham au adam, yakni sebuah ketidakpahaman atau kekurangan. Atau tidaknya aja. Proses saling paham atau tidaknya. Proses saling paham atau tidaknya, dan juga proses ta'awun, membantu gitu. Ke proses Saling membantu. kerjasama, ya saling Ya, kerjasama. saling membantu atau kerjasama atau salut atau menguasai, saling menguasai, mendominasi gitu, saling mengendalikan. atau mengendalikan, mendominasi. Atau mendominasi atau mengendalikan. Ustaz. طيب شكرا بارك الله فيك. Ustaz Afwan. الذي بعده يا أستاذ إبراهيم. نعم. طيب من آخر؟ هذا فقط يعني هذا الذي جاء بعلم التطبيق الذي قال آنفا أستاذ التربية واللغويات التطبيقية المشارك في جامعة الإمام، قسم علم اللغة التطبيقي. أستاذ مشارك، ماذا قلنا سابقا في اللقاء الماضي؟ ريكتور. لا هناك أستاذ قبل ذلك ماذا أستاذ؟ بروفيسور. أستاذ مساعد، أستاذ مشارك، ثم بروفيسور الأستاذ. نعم. فأستاذ التربية واللغويات التطبيقية المشارك في جامعة الإمام، قسم اللغة التطبيقي. وأستاذ الدراسات العليا المشارك اللغويات التطبيقية والتربية في جامعة الإمام محمد بن سعود الرياض. درس دكتوراه في كلية التربية في جامعة ليدز بريطانيا، والماجستير في علم اللغة التطبيقي في جامعة الإمام محمد بن سعود الإسلامي بالرياض. ودرس البكالوريوس في اللغة العربية في جامعة الإمام محمد بن سعود بالرياض، وقد عمل مستشارا ومحكما لما يكرر بريطانيا في عدة مشاريع برمجية خاصة باللغة العربية. نعم. طيب يكفي هذا.
طيب بعد ذلك نأتي بالكتاب. نعم. انظر إلى كتابكم. أين الأستاذ إبراهيم؟ إذن هي اللي يعني علم اللغة التطبيقي هكذا، علم اللغة التي تطبق في مجالات كثيرة، في مجالات كما قلنا قبل ذلك. طيب بعد ذلك يأتي المدرس أو الكاتب بالتقسيم الأول. التقسيم الأول الإعداد اللغوي كما أخذنا سابقا. نقرأ. طيب من يقرأ؟ أستاذ من؟ فجر؟ موجود فجر؟ أستاذ فجر؟ بسم الله. نعم، اقرأ الرقم الأول العدد اللغوي. معك كتاب؟ ilmu lughah tatbik. لا العدد اللغوي في الكتاب في صفحة 10 هناك العدد اللغوي. وجد؟ عندك كتاب. هذا أستاذ إبراهيم. نعم في كتاب، في الكتاب في الPDF. PDF. في PDF. نعم Ustaz. طيب. Insyaallah. اقرأ. Ya bismillah. Dr. Solih Ibnu Fahd Al-Asimi Ustaz Musyarik. لا ليس هذا. أين Ustaz? ليس PDF. كتاب إضاءات. إضاءات. ولو أستاذ إبراهيم لا ما في Ustaz kayaknya Ustaz. ما عندك؟ ما عندي. ما عنده، لكن أستاذ إبراهيم يذهب. طيب اسمع. العدد اللغوي أنا سوف أسألك يا أستاذ فجر ما معنى باللغة الإندونيسية. العدد اللغوي أي إعداده في الجانب اللغوي في اللغة الهدف التي سيقوم بتعليمها، ويشتمل ذلك على الكفاية اللغوية المناسبة في المهارات المختلفة، إضافة إلى المعلومات المناسبة عن اللغة وثقافتها وتاريخها، وبدون ذلك لن يكون معلما ناجحا، لأن فاقد الشيء لا يعطيه، كما يقول المثل العربي المعروف. طيب ماذا فهمت من هذا الكلام يا أستاذ فجر؟ Ya mungkin insyaallah anak paham tuh. Faqidus syai la yu'ti. فقط. Kalau kita nggak punya ilmu kita nggak bisa ngeberi Ustaz. نعم هذا فقط الذي فهمته. وقبل ذلك طيب الآن Nasi itu Ustaz. طيب أستاذ إبراهيم نريد PDF. نعم اذهب إلى PDF. غير إلى PDF والأستاذ فجر يقرأ الإعداد اللغوي الرقم الأول. Ini ya. PDF. Oh ini ya. Ustaz. أستاذ إبراهيم سيغير هذا العرض إلى PDF. نعم إلى الكتاب إضاءات. هو ada di grup, makanya dicek Ustadz kalau ada pengumuman di grup teh. Oh iya. نعم خلاص اقرأ. Oh iya insyaallah Ustaz. نعم Al-i'dad bismillah. Al-i'dad lughawi. Ai i'daduhu fil janib al-lughawi fil lughat.
Ai mana? Ai i'dadahu. Ai i'dadahu fil janibi al-lughawi fil lughatil hadaf allati sayaqumu bi ta'limiha. Nah, خلاص من هنا. Wa لا من هنا Hah? ترجم. Oh, Jadi penyiapan bahasa maksudnya adalah hakata istamir. oh ya. Al-i'dadul lughawi yaitu persiapan dari sisi berbahasa. I'daduhu. I'daduhu persiapannya dari sisi berbahasa fil lughah, dalam bahasa. Fil lughatil hadaf. Dalam tujuan bahasa. Lah, bahasa tujuan. Dalam bahasa tujuan. jadi طيب هناك اللغة الهدف وهناك اللغة يعني الأصلي هناك اللغة الأصلي. فاللغة الهدف نحن إندونيسي لغتنا الإندونيسية والهدف ماذا؟ الهدف منا يعني نريد أن نفهم اللغة العربية فهدفنا اللغة العربية هذا نسميه في اللغة الهدف. تفضل. Bahasa tujuan fakot. Terjemah bahasa tujuan. Bahasa tujuan. Bukan tujuan bahasa. Tujuan bahasa hadaful lugha. Kalau al-lugha al-hadaf bahasa tujuan. Fadhal. Bahasa tujuan. Allati ya Ustaz. Allati sayaqumu bi ta'limiha. Yang dapat tercapai dengan mempelajarinya. Siapa? Mempelajari ini. Nah, ketika menerjemah kita harus tahu ada fi'il, kemudian ada fa'il, ada pelakunya. Allati sayaqumu itu siapa? Man alladhi sayaqum? Sayaqumu. Iya, man alladhi sayaqum? Sayaqumu al-i'dad mungkin Ustaz. Nah, i'daduhu la i'dadul muallim. Jadi topik kita adalah membuat guru ini menyiapkan bahasanya dari segi bahasa mereka sahabat. Tetapi bahasa tujuannya al-lugha al-hadaf, yaitu kita akan menjadikan anak kita itu bisa mampu berbahasa Arab. Nah, itu namanya al-lugha al-hadaf. Kalau al-lugha al-hadaf kita ingin mengajarkan bahasa Inggris kepada anak, berarti bahasa tujuan itu adalah bahasa Inggris. Nah, seperti itu. Tafadhal. Ya, Ustaz. Fahim? Ya, insyaallah Ustaz. Taib. Tarjim. Allati sayaqumu bi ta'limiha. Yang akan tercapai bila lam tafham ma'na ain al-fa'il man huwa al-fa'il allati sayaqumu bi ta'limiha. Nah, man aqumu bi ta'lim, saya akan mengajar. Ana sa'aqumu bi ta'limil lughah al-arabiyyah at-tullab. Saya akan mengajarkan bahasa Arab. Sa'aqumu bi, jadi saya. Lagi sayaqumu huwa huna man. Kan sayaqumu akan melakukan. Siapa yang akan melakukan? Dia kan. Nah, dianya itu siapa di sini? Huanya mungkin ini Ustaz. I'dadul lughawi, persiapan. Bukan, dianya adalah mudarris, muallim. Oh, mudarris. Muallim. Oh, muallim apa Ustaz? Wa inna unduruna. Wa inna i'dad al-muallim al-lugha la budda. Nah, buna hada kullu al-muallim. Oh, kullu muallim. Nah, syukran Ustaz, jazakallahu. Istamir Ustaz. Ya. Yang apa Ustaz? Istamir terjemah. Oh, wa yastamilu. Enggak, tadi yang belum allati sayaqumu bi ta'limnya. Allati sayaqumu bi ta'limiha, yang mudaris akan mempelajarinya. Akan mengajarkannya, bukan mempelajarinya.
Jadi ada ta'lim, ada ta'allum. Nah, itu harus kita perhatikan, ya. Kita perhatikan. Sayaqumu bi ta'limiha, yang akan guru itu melakukan, akan mengajarkannya bahasa tadi. Baik, wa yastamilu dzalika 'alal kifayatil lugawiyatil munasibati fil maharatil mukhtalifati. Baik, tarjim. Dan hal tersebut mengandung kaifiyat lugawi tentang tata cara Kaifa kaifiyat? Kifayah, laisa kaifiyah. kaifiyat. Kifayatil lugawiyah munasibah tentang kecukupan bahasa yang sesuai. Kecukupan bahasa berarti di sini Yang kemampuan, kompetensi bahasa. Kemampuan bahasa juga boleh. Kemampuan bahasa yang sesuai dalam kemahiran yang berbeda-beda. Dalam berbagai skill. Ya, dalam berbagai skill. Iya. Baik. Istamir. Nah, istamir. Hatta al-akhir. Siapa ini ya? Idhofatan ila. Dengan menyandarkan kepada apa Ustaz Ibrahim? Enggak ada lagi. Nah, khalas, istamir. Idhofatan ila Halaman 4 ya. Ustaz Ibrahim, الصفحة التي بعدها. Idhofatin ilal ma'lumatil munasibah. Pada informasi-informasi yang sesuai tentang bahasa, ma'lumatil munasibati anil lugati wa thaqafatiha wa tarifiha. Pada pengumuman yang sesuai dengan bahasa dan wawasan-wawasan. Di samping informasi-informasi yang sesuai tentang, teruskan, tentang bahasa dan wawasan dan sejarah-sejarahnya. Thaqafah. Kebudayaan boleh. Budayaan, ya. Budayaan bukan wawasan ya. Kebudayaan atau ilmu pengetahuan bisa juga. Oh gitu. Syukran Ustaz, jazakallahu khair. Wa tarikhiha, dan sejarahnya. Baik. Istamir. Wa biduni dzalika lan yakuna mu'alliman najihan. Dan tanpa yang demikian, tanpa belajar yang tadi hal tersebut, tidak mungkin seorang mudaris itu, seorang pengajar itu akan sukses. Betul. Baik. Lianna faqidasai la yu'tihi. Karena disebabkan orang yang kehilangan sesuatu tidak akan mampu memberi. Karena yang kehilangan, kehilangan sesuatu tidak bisa memberi. Taib. Kama yaqulu. Kama yaqulul matalul arabi al-ma'ruf. Sebagaimana perkataan syair Arab yang terkenal. Syair Arab yang terkenal. Taib, syukran. Taib, ustadzun akhar, ustadzah. Al-i'dad al-ma. من بعد فجر خيراني خلاص فجر رستي نور. نعم تفضلي. الثاني نعم الإعداد العلمي. نعم أي تزويد تزويد المتدرب بالمعارف اللسانية النظرية والتطبيقية العامة والخاصة باللغة الهدف. نعم. ويشمل ذلك الدراسات الخاصة ذلك الدراسات المفعول به ليشمل. ويشمل ذلك الدراسات الخاصة لا الخاصة
bi'abniyatil lughah An-nahwiyah bi'abniyatil lughatin nahwiyah was-sarfiyah was-sautiyah wad-dalaliyah wad-jilaliyah. wad-dilaliyah wa qadoyaha al-balaghiyah Naam. wa tahlilul khitab wa nadhariyah wa nadhariyat iktisabil lughah al-ula wa tsaniyah Al-thaniyah. Naam. wa qadaya al-lisaniyatil ijtimaiyah. Naam. طيب ترجمي. ترجمي. Nam tazwidul mutadarrib tazawwada yatazawwadu tazwid membekali. Jadi harus kita ingat zadut taqwa. Ada zawwada yuzawwid. Nah, tazwid mutadarrib. membekali seorang mutadarrib pelatih. Bukan. Kalau pelatih mudarrib. Kalau yang dilatih. Oh, yang dilatih. Yang dilatih. Membekali seseorang yang dilatih dengan pengetahuan al-lisaniyah, pengetahuan cara berucap ya. Bahasa aja, bisa bahasa. Pengetahuan bahasa. Dengan pengetahuan bahasa an-nazariyah wa tatbiqiyah. Yang nampak nazariyah. Teoritis, baik teoritis maupun praktis. Dengan pengetahuan teoritis dan praktek secara umum. Pengetahuan bahasa. Lisani ada bahasanya. Pengetahuan bahasa secara praktis, secara Ustaz Ibrahim, أين الكتاب؟ أنت فتحت أشياء. طيب. Naam. Membekali seseorang yang dilatih dengan pengetahuan bahasa yang teoritis dan dan dengan prakteknya. Dan praktek secara umum. Secara umum dan baik secara khusus. Maupun khusus. Dan dengan bahasa yang al-hadaf. Bukan bahasa yang, bahasa tujuan. Oh, dengan bil-lughatil hadaf itu dengan bahasa tujuan. Tadi udah kita jelaskan bahasa tujuan. Bahasa tujuan kita apa sekarang? Al-lughah al-arabiyyah. Nah, bil-lughatil hadaf dengan bahasa tujuan. Yashmilu dzalika dan mencakup itu, hal itu mencakup. Dan hal itu mencakup ad-dirasatil khassah, kurikulum khusus. Kajian-kajian khusus. Kajian-kajian khusus bi abniyatil lughatin nahwiyah dengan membangun bahasa yang memperhatikan. Bukan dengan membangun. Kajian khusus struktur bahasa. Dengan struktur bahasa. Jadi kajian khusus struktur bahasa baik. Nah, itu baik apa? Baik dari segi nahwu, segi sorof dan segi fonetik suara. Ya, suara. Ad-dilaliyah. Dilaliyah, Pak. Maaf, Ustaz. لا تعرف دلالية؟ لا أعرف. Dilaliyah indikatifnya apa? Jadi misalnya kata-kata ain. Hadhihi aini. Ini saya mata saya. Lakin hunaka uyunun.
هناك عيون في الخارج. هذا عيون. هؤلاء عيون Petunjuk. bukan عيون. Pandangan. Bukan pandangan lagi, hunaka uyun masalah. Jadi di sana ada mata-mata. Jadi mata-mata itu perubahan dari kata asli menjadi mata-mata melihat konteksnya itu. Nah, itu namanya dilalia. Jadi kalau dimaknakan seperti apa? Ya, misalnya kan kita bilang hadhihi ain, ini mata, itu mata biasa hakiki. Hakiki, tapi kita bilang hunaka fil kharij uyun. Yansur uyun. Ar-Rais yansur uyuna. Jadi misalnya ada yang menyebarkan para mata-mata. Nah, jadi mata-mata bukan mata sebenarnya seperti itu. Nah, itu namanya dilalia. Oh, oke. Nah, itu namanya bahasa. Jadi nanti tingkatan belajar kita itu apakah sudah sampai bahasa yang dilalia ini atau belum, atau baru bahasa-bahasa yang hakiki, yang hakikat. Kiasan bukan Ustaz? Iya, bukan kiasan, majazi juga. Nah, itu makanya dilalia, ya, dilalia. Nah, istilahnya di sini dalillah. Kalau nanti di balagha itu majaz, ya. Baik. Wa qadaya? Wa qadaya hal al-balaghiyah dan qadaya tadi keadilan, pengadilan tadi qada. Oh bukan, nah, itu qadhi. Itu al-qadha itu pengadilan. Tapi ini qadaya. Nah, itu artinya beda lagi. Qadhiyatun, qadhiyatani, qadaya. Apa artinya qadaya? Qadhi. Mana Arif? Qadhiyatuna. Ya, ada qadhiyatuna. Perkara urusannya. Masalah kita atau case kita. Isu kita. Bisa hakata qadhiyah. Qadhiyah min qadaya. Permasalahan juga bisa. Permasalahan al-balaghiyah yang permasalahannya dari segi balagha. Dari balagha itu. Jadi nanti tingkatan yang lain itu kita belajar balagha juga. Terus ilmu semantik atau ini itu dilalia. Ilmu yang seperti itu, kalau perubahan dari kata ini ke sini menjadi bahasa, artinya bahasa yang lain gitu. Maknanya makna lain. Seperti tadi contohnya. Terus wa tahlil khitab dan analisa al-khitab. Al-khitab analisa lawan, menganalisa sesuatu objek itu, Bu. Tahlilul khitab itu menganalisa bahasa itu sendiri. Jadi ini ditujukan siapa, ini bahasa ini ditujukan apa, konteks ini ditujukan siapa, itu tahlil khitab. Dianalisa seperti itu. Bahasa, menganalisa bahasa itu tersendiri. Ya, wa nazariyat iktisabal lughatil ula wa tsaniyah. Wa nazariyati iktisabil lugha. Oh, itu mudhaf ilaih masih satu mudhaf. Nah, masih ada terusannya wa yasmal dzalika ad-dirasatil khassata ila akhirih. Teori dan teori-teori penggunaan bahasa. Iktisab penggunaan? Bukan. Teori-teori mendapatkan bahasa pertama dan kedua. Oke. Dan teori-teori mendapatkan mendapatkan bahasa, belajar bahasa lah. Teori belajar bahasa pertama dan kedua. Dan teori belajar bahasa pertama dan kedua, wa qadaya lisaniyah al-ijtimaiyah. Dan permasalahan al-lisaniyat bahasa dan permasalahan bahasa secara sosial. Bahasa-bahasa sosial. Jadi yang bahasa-bahasa yang dipakai
dalam kehidupan nyata sehari-hari di lingkungan sosial tertentu itu kayak apa. Nah, itu namanya al-lisaniyat al-ijtimaiyah. Seperti itu. Jadi ada bahasa-bahasa yang dipakai di rumah, pakai di rumah, dan pakai di berbagai macam event sosial. Yang benar ada sosialnya, bahasanya beda-beda. Nazariyat apa Ustaz? Teori mendapatkan atau teori belajar bahasa pertama dan kedua. Taib al-lughatul ula ma hiya? Al-lughah al-Indonesia, wal tsaniyah al-lughah yang kedua al-Arabiyyah. Taib. Mafhum al-'adad al-'ilmi hakadha. Jadi ilmu-ilmu yang dipelajari dibekali yang orang-orang yang sedang belajar atau anggota daurah, orang yang melakukan daurah dibekali dengan pengetahuan kebahasaan baik teori maupun praktik. Secara umum atau khusus bil lughatil hadaf, dengan bahasa tujuan itu tadi. طيب بأبنية اللغة النحوية وهكذا إلى آخره. إذن المعلم لابد أن يعرف كل هذه الأشياء عندما يعلم اللغة العربية. طيب ثالثا من يقرأ؟ أنا إن شاء الله. طيب تفضلي. الإعداد تربوي ويشمل ذلك تزويد الدارس مما يحتاج إليه من معلومات تتعلق بطرق تعليم اللغة بوصفها اللغة أجنبية. بوصفها لغة أجنبية. وأساليب تقويم أداء الدارسين وتحليل أخطائهم وتصويبها وإعداد معينات السمعية والبصرية المناسبة لتعليم اللغة واستخدامها بطريقة فعالة. نعم. وكذلك إعداد المواد التعليمية مثل تأليف الدروس والتدريبات المختلفة. طيب إلى هنا. نعم. بيني. Utarjim. Nah, terjemah ila al-Arabi, ila Indonesia. Dan itu mencakup pembekalan siswa dengan apa yang dia butuhkan dari informasi yang mencakup tata cara pembelajaran bahasa. Laisa tata cara, metodologi. Oh ya, metodologi atau metode juga bisa. Metode pembelajaran bahasa dan dengan biwasfiha biwasfiha, dia bahasa di mana bahasa itu adalah bahasa asing. Di mana bahasa itu adalah bahasa asing. Dan metodenya dengan mengevaluasi kinerja siswa. Dan memberikan dan memberitahukan kesalahan mereka dan membenarkannya. Dan membenarkannya maksudnya apa? Membenarkan kesalahan mereka, memberitahu. Oh ya, mengoreksi. Ya. Mengoreksinya. Dan mempersiapkan alat audio dan visual yang cocok untuk pembelajaran bahasa. Nah, itu seperti video-video tadi ya. Iya. Baik. Dan
wastikhdama bitariqatil fa'ala dan menggunakan secara efektif. Istikhdam yani isti'mal. Ya, menggunakan metode tersebut dengan secara efektif. Betul, cara efektif. Nah. Dan sekaligus mempersiapkan materi pembelajaran seperti persiapan materi pembelajaran, menyusun pelajaran-pelajaran, materi pembelajaran dan latihan-latihan yang bermacam-macam. Ya, aneka ragam pelatihannya. Apa itu Pak? Ya, pelatihannya. Baik. خلاص. تريد تستمر؟ Ta'lif ad-durus apa Ustaz? Jalif yani mengarang, membuat. Menulis, bisa juga mempersiapkan pelajaran-pelajaran. Jadi guru juga harus bisa membuat pelajaran dengan tulisan sendiri. Kemudian di situ setelah pelajaran selesai membuat pertanyaan di bawahnya. Nah, seperti itu. Nah, itu i'dad at-tarbawi. Baik. Ba'da dzalik man yuwasil? Naam, tafadhal. طيب من؟ طيب آنفا ما الذي قرأت قبل ذلك؟ يا أستاذ إبراهيم من؟ Ustazah Yunda. يوندا. طيب. وقبلها من؟ قبل أستاذة يوندا من؟ Ustazah Risti. Ustazah Rizki. Risti. Oh, Resti. طيب. قبل أستاذة رستي من؟ Ustazah Cairani. نعم. طيب. بعد ذلك نعم نريد أستاذا. Ana. طيب تفضل. شوية. ونود أن نؤكد على أن يكون الإعداد في هذه المجالات بطريقة تخدم معلم اللغة بصورة مباشرة أو بصورة مباشرة. لا بصورة مباشرة. نعم. فقد أثبتت التجربة فقد أثبتت التجربة أن تدريس المتدرب مواد عامة مثل طرق التدريس العامة أو طرق التدريس العامة مثل أساليب. نعم. أساليب. لماذا مثل بعد ذلك مضاف إليه. يجوز أساليب يا أستاذ. نعم. ليس من ممنوع من الصرف ليس. نعم أساليب التقويم مباشرة. أساليب التقويم التربوي أو الوسائل التعليمية قد لا يفيد المتدرب كثيرا. متدرب لماذا مسكون؟ كثيرا لأن معظم لماذا مسكون متدرب؟ لا لماذا سكنت المتدرب؟ قد لا يفيد المتدرب كثيرا. لماذا مدرب؟ أين الفاعل؟ قد لا يفيد مثل طرق تدريس العلامة والصالح والتقويم.
qad la yufidul mutadarriba idzan نعم katsiran. Lianna mu'dhamal mutadarribin يتلقون هذه المعلومات بشكل نظري ولا يحسنون الربط ولا يحسنون أحسن يحسن ولا يحسنون الربط بينها وبين تعليم اللغة وتدريسها أثناء ممارستهم الفعلية للتدريس. نعم طيب ما مرادف نود نريد. طيب نعم تفضل ترجم إلى إندونيسيا. Dan kita berharap, kita ingin, kami ingin akidah, dan kami ingin untuk yakin, akid memperjelas atau meyakinkan, memperjelas atau memperkuat. Dan kami ingin memperjelas, saya ingin menegaskan. Nah, ada luar Indonesia. Dan kami ingin menegaskan bahwa ala an yakuna al-i'dadu hadhil majalat, bahwa persiapan itu harus dilakukan bahwa penyiapan guru, bahwa penyiapan an yakuna al-i'dad fi hadhil majalat, al-i'dad, bahwa penyiapan guru di dalam bidang-bidang ini, ya. Dalam bidang-bidang ini dengan metode, dengan cara yang bisa membantu. Dengan cara yang bisa membantu guru bahasa dengan langsung. Dengan langsung. Dengan cara yang bisa membantu guru bahasa bisuratin mubasyaratin, dengan langsung, secara langsung. Laisa faqat nadharia teori-teori saja, tapi dari sini sampai sini apa arti bagusnya? Ya, antum. Kalau saya udah paham. Kami menegaskan bahwa Ana fahim. Ya. Antum al-an ifhamu. An yakuna al-i'dad fi hadhihi majalat. Kami menegaskan bahwa persiapan di bidang-bidang ini, di bidang ini, dengan cara yang bisa membantu guru bahasa Arab. Dilakukan bisa juga dilakukan dengan cara yang dapat membantu guru bahasa Arab itu dengan bentuk langsung, secara langsung. Yang bisa membantu guru-guru bahasa Arab secara langsung. Jadi penyiapan seperti yang kita lakukan di daurah seperti ini kan tidak langsung kan, karena kita melalui Zoom, itu tidak langsung. Itu maksud penulis adalah langsung itu lebih bagus daripada hanya teori-teori. Atau Istamir? Faqad athbatat at-tajribah, dan telah pengalaman membuktikan. Iya, dan pengalaman membuktikan bahwa tadris al-mutadarrib mawad amah, bahwasannya
Nah, misal ada. Jadi seperti ini, kita tuh harus paham. Ana kan ada isimnya kan, ada isimnya, terus habis itu mana khobarnya? Nah, khobarnya biasanya kadang-kadang panjang banget baru ditemui di belakang. Seperti itu. Al-Fadhal. Qad la yufid. Qad la yufidu. Qad la yufid. Nah, seperti itu. Kalau kita paham seperti itu, ada isimnya, ada khabarnya di mana, nah itu kita bisa nerjemah. Makanya pentingnya belajar nahwu. Tafadhal. Bahwa pengalaman membuktikan bahwa mengajarkan pelatih itu apa sih tadi? Tadris mudarrib, bedanya mudarrib sama mutadarrib apa sih? Mutadarrib yang dilatih, mudarrib pelatih. Hunaka mudarrib wa antum mutadarribun. Antum mutadarribun. Sedang dilatih. Tafadhal. طيب ارفع هذا. Pengalaman membuktikan bahwa mengajarkan bahwa bisa di sini bisa al-mutadarrib yaqumu bitadris bisa juga. Maksudnya gimana, Ustaz? Bahwa yang di sini yang dilatih sebenarnya siswanya atau pengajarnya? Pengajarnya. Siswa enggak ini dibikin untuk yang dilatih, bukan siswa. Enggak ada sama sekali sama saya. Oh, yang dilatih itu berarti apa ya? Peserta ya? Peserta pelatihan. Bisa peserta pelatihan. Pengalaman membuktikan bahwa mengajarkan peserta pelatihan untuk pelajaran-pelajaran umum, materi umum. Untuk pelajaran-pelajaran umum, materi-materi umum. Misalnya metodologi pengajaran. Nah, metodologi pengajaran umum ini kita ajarkan para peserta. Nah, seperti itu. Nah, terus? Anda tadi misal contohnya metodologi pengajaran umum atau uslub metode atau cara evaluasi metode evaluasi pembelajaran pendidikan ya, wasail ta'limiyah, wasail at-ta'limiyah atau wasilah media pembelajaran. Qad la yufidul mutadarribu katsiran, biasanya tidak la yufidul mutadarriba mutadarriba. Qad la yufidul mutadarriba katsiran, biasanya tidak bermanfaat bagi bisa para saja peserta. Tidak bisa saja ya. Qad la yufid bisa saja tidak berguna banyak. Qad la yufidul mutadarribu katsiran, bisa saja tidak mutadarriba katsiran, bisa saja tidak berguna untuk peserta. Bisa saja tidak berguna untuk peserta secara signifikan. Nah, bisa itu secara signifikan. Kenapa? Limadha? Lianna Samir. Lianna mu'dhamal mutadarribin yatalaqawna hadhil ma'lumat bi syaklin nazari. Naam, hadha huwa. Karena sebagian besar peserta pelatihan yatalaqaw
Mana talaqqu Ustaz? يأخذون أو نعم menerima. نعم يتسلمون يعني ويأخذون هذه المعلومات بشكل نظري. Yatasallamun. Menerima berbagai informasi. Karena sebagian besar peserta pelatihan menerima informasi-informasi ini atau maklumat ini dengan metode apa, nadhari? Terputus Ustaz. Tadi keputus mikrofonnya. Secara teori. Teori. Ya. Jadi secara teori saja nih. Nah, maksudnya nggak mau seperti itu. Nah, terus wala yuhsinuna secara teori wala yuhsinuna ribta bainaha wa baina ta'limil lughah. Dan tidak ribet apa Ustaz? Hubungan. Mereka tidak bagus dalam menghubungkan. Mereka tidak bagus dalam menghubungkan antara maklumat informasi ya, antara maklumat atau informasi-informasi itu, antara informasi-informasi itu dan pengajaran bahasa Arab athna mumarasah di celah-celah atau ketika di sela latihan mumarasah. Bukan latihan lagi. Di situ bukan latihan lagi, tapi di saat praktek mengajar secara real, fi'aliyah. Di sela-sela praktek mengajar secara real, secara nyata. Secara nyata. طيب ممكن عنده نظريات في عقله. نعم عندنا نظريات كثيرة في تدريس في كذا وعندنا طرق تدريس، لكن عندما نعلم لا نستطيع يعني الربط، لا نستطيع أن نقوم بالربط بينها وبين تعليم لغة. طيب tadi ribet apa Ustaz? Menghubungkan. Menghubungkan, mengikatkan. Rabithah, ikatan. طيب من لم يتحدث تفضل بعده. بقي 5 دقائق Ustaz. باقي 5 دقائق. لكن لا بأس 5 دقائق يقرأ. وطيب نضيف هنا أيضا ضرورة تعليم المتدرب أصول التربية. ما معنى أصول التربية؟ وأساليب إدارة صف. Jadi pokok-pokok pendidikan, ilmu pedagogi, wa asalib idarat saf, ya cara memanage saf, yakni kelas, khasatan misal tanzim julus tulab, bagaimana mengatur duduknya siswa, wal ansyita az-zawjiyah, ya aktivitas antara guru atau antara dua murid wal jama'iyah wa ghairu dzalika, dan secara global atau secara jamaah. Baik, الآن التدريب الذاتي. طيب التدريب الذاتي ما معنى الذاتي؟ طيب هنا ونقصد بذلك تدريب المعلم على أساليب التطوير الذاتي، مثل تعريفه بالمراجع والدوريات واللقاءات الدورية التي تعينه في تنمية خبراته ومعلوماته المهنية.
Jadi kemarin yang sudah kita pelajari adalah peningkatan karakter guru itu sendiri, ya, pribadi-pribadinya. Pertama di sini penulis menyebutkan bil maraji. Jadi mengetahui sumber-sumber pustaka-pustaka yang perlu diketahui dalam meningkatkan diri. Wad dauriyat, mengikuti latihan-latihan. Wal liqa'at dauriyah, pertemuan-pertemuan pekanan, bisa pekanan, bisa 2 pekanan, bisa bulanan, namanya dauriyah. Allati tu'inuhu fi tanmiyati khibrati wa ma'lumati al-mihaniyah, yang membantu mengembangkan berbagai pengalaman dan informasi profesinya. Thaniyan tadribu ala asalib ta'ammul, melatih peserta cara-cara atau teori mengamati, ta'ammul, mengamati siswa ini seperti diamati dari awal sampai akhir, dari awal masuk sekolah sampai kelas mau diamati semua. Wa naqdi dzat, dan mengkritik, ya, naqd itu kritik, mengkritik seseorang atau mengkritik secara pribadi. Wa tahlil tajarib al-akharin, dan analisa terhadap berbagai pengalaman orang lain. Wa taqwimiha, dan bisa menganalisa atau mengevaluasinya. Lil istifada min hasanatiha wa tajannubi masaiha wa uyubiha. Dan dengan maksud apa? Yaitu mengambil manfaat atau kegunaan dari kebaikan mereka itu semua, dan menjauhi kejelekan atau aib-aib yang mereka lakukan. Jim, tadrib al-muallim ala ijra'i tajarib al-maidaniyah al-yasira li tahsini mustawa adaihi. Jadi melatih guru untuk melakukan pelatihan-pelatihan lapangan yang mudah saja. Li tahsini mustawa adaihi, untuk memperbaiki tingkat kinerjanya dalam mengajar. Wa ijadil hulul al-munasibah lima yuwajihu min muskilatin ilmiyah, dan mengadakan atau menemukan solusi yang cocok terhadap problema ilmiah yang dia dapati ketika mengajar. Baik. Khutuwat tadrib khalas. Baqiya kam? Waqt intaha. انتهى تماما في الثالثة. طيب إن شاء الله خطوات التدريب بعدين نقرأ. واللقاء الرابع سنقول المعلم المختص والمعلم الناجح. Siapakah guru yang spesialis dan siapakah guru yang sukses itu? Ada fi liqa al-qadim insyaallah. طيب فهذا مني ونرجو الله أن يوفقنا لما يرضيه وأن نستفيد من هذه المعلومات القيمة من الكتاب ونستفيد منها في حياتنا علمية. وطبعا نشكر على الحضور وهذا مني وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukran Ustaz, jazakumullah. Wa iyyakum. Nah, هذه الدورة على الأسبوع القادم سنلتقي جميعا إن شاء الله تعالى. ونختتم هذه الدورة بدعاء كفارة المجلس. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا. وإياكم إلى لقاء آخر.